Rèng Madhurâ molaè bilân ghâjâ' koma angko acarok, komono. Padâ anu acarok, padâ anu acarok. Ka arè, adhu, cè' bângalla tegghu, jhâ' capo' è-swab buru kabbhi. Haram, dimma sè ako-angko. Jhâ' ghun coker dâ' iyâ la tako'. Bânnè coccowa dâ' iyâ la. Pangoca' ta' tegghu, jhâ' dâ' jâsâna mon rè. Inah mako-mangko. Mari kita balas kematian itu dengan kelahiran. Kita balas kematian itu dengan kelahiran. Mayu ngandung dâ' budi. Bâbinè' posang. Arèya kèyaè rè musibah, kèyaè rè la. Ngesro kèyaè rè. Ayo. Oh, ghâbây apa mon ghi' bisa? Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, wa man ma'ahu minal ulama wal asatidz wal ustadzat, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Yang terhormat tuan rumah sekeluarga, Bapak Sutahja Samuhi Ahmad Yani beserta majelis keluarga. Yang terhormat sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kalabân takdirèpon Allah, kita bersama dipertemukan dalam satu majlis yang insya Allah penuh barokah. Satu majlis sè èridhoi sareng Allah. Karena arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ menghadiri sèttong kegiatan kabhâghusân mènangka nambâi amal bhâghus sè pangarep dâri kita bersama, bhâghus sè mabâdâ, bhâghus sè nolongè bhunga, bhâghus yang berperan, baik berperan secara materi, pemikiran maupun tenaga. Ponapa sè èkalako arè mangkèn malar moghâ dhâddhiyâ amal sè ètarèma mongghu Allah. Bân tantona malar moghâ dhâddhiyâ sabâb salameddhâ bhâdhân kaulâ ajunan ghu'-lagghu' di sisi Allah, sèngghâ maso' dâ' ka Darussalam, rumah dan negara keselamatan, tempat sè salamet èngghi ka'dinto sowarghâèpon Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, Kalakowan kabhâghusân sè manfaatta èrassa'aghi bân orèng. Orèng laèn bisa arassa'aghi manfaat kabhâghusân ka'dinto. Ka'dinto nilainya di hadapan Allah lebih utama katèmbhâng kabhâghusân sè namong èrassa'aghi kalabân abâ'na dhibi' sè alako kabhâghusân. Al-muta'addi afdalu minal qasir. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan paham dhâddhi orèng bhâghus penting. Dhâddhi orèng bhâghus anjuran. Dhâddhi orèng bhâghus panèka adalah sesuatu yang luar biasa di hadapan Allah dan di sisi Allah. Tapè noro' jum-ngajum orèng sopajâ'â dhâddhi bhâghus. Sè ulang, jum-ngajum ommat sopajâ'â dhâddhi bhâghus, panèka adalah merupakan kalakowan sè sangat utama di hadapan Allah. Coma resikona bâbârâ. Ponapa resikona? Dibenci oleh orang. Resikona bâbârâ. Ponapa resikona? Bânnya' orèng sè ta' senneng katèmbhâng sè senneng. Aponapa ma' bânnya' orèng sè ta' senneng katèmbhâng orèng sè senneng? Kaprana, mon rajâ jeddhingnga, rajâ bucarrèna. Mon rajâ nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah, ka'dinto bhâkal rajâ ujinna. Arè mangkèn, para rabu, Samuhi panèka andi' nadhâr. Mon sapèna sampè' jumlana sakèyan, obunna sapèna sampè' jumlana sakèyan, terro èpakalowarra kaangghuy mabâdâ pangajiyân. Ka'dinto para rabu mon teppa' ka orèng sè ta' ittisa'us sudur, atè ta' patè lega, maka èangghep bân orèng, èangghep teppa' ka orèng sè terro alem. Jhâ' ghun andi' sapè dâ' iyâ ma' dâlâ nangghâ' pangajiyân. Judulla ta' jelas. Kamantan bânnè kamantan kan ra pajhât abâ'na ghi' ta' akabin. Iyâ kabin la, èngghi kabin. Ghâdhâr dhuli akabin. Ngoca' nyonnat la marè asonnat. Ngoca' akorban la talambâs. Jhâ' rèng la Dzulhijjah la tangghâl akhèr la para' Muharram. Nèka èkaandi' orèng sè niyatta ingin berbagi kepada orang lain. Tapè mon èghâdhibi'i samoy, sè nyama sapè ka'dinto ta' èbelli, ta' èpanangghâ' pangajiyân, bâdâ masalah? Bâdâ masalah, ma fi muskilah, jhâ' andi' dhibi'. Solatta para rabu, jâgâ. Powasana para rabu, jâgâ. Tahajjudda para rabu, jâgâ. Tapè ghân tahajjud, ghân solat, ghân powasa sunnah, ka'dinto adalah kenikmatan yang kebaikannya hanya dinikmati oleh diri sendiri. Bhâghus, bhâghus. Kèng korang bhâghus, korang ghâghâ. Apa nama? Orèng ta' mèlo. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas iki? Sala mangkèn ka'dinto lerres dhâbuna kèyaè. Bânnè pas èbâghi pèssèna ka sakampong. Mon èbâghi pèssèna ta' cokop. Osa nyambelliyaghi mon lèma' bhâi. Osa juwâl sapèna lèma' bhâi. Coma mon aum-du'um pèssè, kan tandhâ pettè. Adu'um pèssè ka orèng bâdâna sakampong, du kampong, dhâddhi tello kampong. Ngoca', ma', acalonna kalèbun samoy. Èngghi napa bhunten? La jhân su'udzon polè. Jhân ta' manyaman neng-enneng ka kalèbun. Ah, ma' cora' bâdâ saèngan anyar. Padahal samonè ta' andi' niyat pa-ponapa. Tapè kalabân bâdâna pangajiyân arè mangkèn, ro'-noro' asokkor, ghâlânon, saporana, saporana, saporana sè bânnya'. Bânnya' orèng sè ngonjhânga dân kaulâ ta' bisa. Èng mangkèn kalabân bâdâna samohi, mangkèn bisa dinikmati. Bisa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, tanpa kodhu ngonjhâng, tanpa kodhu acabis, tanpa kodhu mabânnya' biaya. Nèka kaulâ bisa hadir. Ghi' cè' lagghuna sè dâpa'. Jadi, berarti ponapa ka'dinto sè èkaollè? Bisa ngajhâk kabhâghusân, kan? Samohi moro kala ta' bisa. Ghâ-nongghâ bhâi bân empèyan lè co-koco. Èpakona sambutan, ta' bisa. Qiraat, ghulâ ta' bisa. Fatihah, ngètèk. Tapè ngonjhâng sè laèn kaangghuy bisa mimpin Fatihah, kèyaè ghellâ'. Kaangghuy sambutan, qiraat, sholawat, nèka kaulâ sè ro-moro. Sèra sè molja mangkèn? Bânnè Musleh. Sèra sè molja mangkèn? Bânnè kèyaè. Sèra? Samohi. Bisa ro-nyoro kèyaè. Pon, jelas. Anapa ghulâ ma' nerrangaghi kali ka? Malè tèro. Bânnè kèng terro èonjhânga. Demi Allah, bhunten. Bânnè kèng terro èonjhânga. Bânnya' onjhângan, pon. Kèng malè tèro. Jadi, kita ka'dinto harus begitu memang. Risikona bila tidak berbagi, para rabu, bhârâng sè ta' sala bisa èangghep sala bân Allah. Loh, kok bisa? Yuk, ikuti cerita berikut ini. Dhimèn bâdâ nabbhi asmana Ya'qub. Nalèkana aghâdhuwân pottra Yusuf sareng Binyamin. Ka'dinto para rabu, beliau dâri bhungana segghut nyambelli embi'. Luar biasa mon daerah Arab nèka la embi' la biasa dâ' darah tinggi. Sapokang èkaduwâi, kanto pèrot. Èkaduwâi, èkaduwâi. Ajhurukong, Pak. Apa mon ghun cèthak? Napa cèthak? Lor-olor lobâr. Bahkan embi' panèka èkampaè lobâr. Tek, seger. Oladhi para habaib, mon kadhung adhâ'âr maddhu. Sabhutol èkadhibi'. Napa? Spare part laèn, kan? Onderdil laèn. Mon kita nèka molaè ghi' kènè' onderdil kan èdhâ'ârin maroghi. Dhâddhi bâk anga' sakonè' ngejjhit. Langsung darah tinggi. Mon habaib rèng Arab ghâro jhâ' rèng onderdil jhât molaè ghi' kènè' jhât bâgiyân nga'-anga'. Dhâddhi senneng jhât nga'-anga'. Sanèka, pon. Kita lanjut. Kembali embi'. Ka'dinto ta' èghâressa. Ternyata para rabu, è tatangghâna ka'dinto bâdâ orèng bâbinè' perpa'an lapar, kèng Nabbhi Yakub ta' onèng jhâ' nèka lapar. Ngèdhing bâun massa'an, massa'an jhâ' la ghulâ, jhâ' la satè, ngèdhing. Sampè' akertek, ta' èdhâbuwâghi, Pak. Akertek. Kertek. Napa kertek? È dhâlem atèna. Ko' jhâ' sakènga Nabbhi Yakub ro siap berbagi, pokok cè' bhungana, engko' cè' laparra. Ghân ghânèka para rabu, akhèrra Nabbhi Yakub alaihissalatu wassalam èberri' ujian sareng Allah, ca'èpon ulama, èparèngè ujian ponapa? Nabbhi Yusuf ka'dinto èontallaghi ka dhâlem somor bân tan-tarètanna dhibi'. Apa sih kesalahannya? Jhâreng ta' andi' sala. Mon ghun ta' berbagi ke orang lain. Coma, dhâng-kadhâng nèka èangghep resiko besar bila tidak berbagi dengan orang lain. Kenapa, para rabu? Karena bâdâ bhâlâ tatangghâ sè ta' mèlo kabhunga'an. Jhâ' mè-rammè, nyè. Nyè, mon ta' tao ka Nyaè, Bu, jhâ' mè-rammè. Apa, nyè, sini, sini. Ghulâ ghi' apidato sakejjhâ', marèna sampèyan, Pak. Lah, ngesro mon bânnya' muslimat nè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn ka'dinto para rabu samohi aberri' duwâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Palèng ghâghâ'ân-ghâghâ' nèka, Pak. Dhân kaulâ pernah mangghi ngèstong nazam. Idza marra bi, idza marra bi yaumun wa lam astafid hudan, wa lam aktasib ilman, fama dzaka min umri. Bilâ bâdâ bâkto saarè rèya lèbât ka sèngko', mangkèn arè Salasa, yâ. Temmo lagghu' arè Rebbhu. Berarti la lèbât Salasana. Bilâ la bâdâ lèbât saarè bhâi ka sèngko', engko' rèya tidak berbuat sesuatu yang berbau hidayah, artèna ta' alako kabhâghusân, istifadah, rè-nyarè, ngajhi tentang kabhâghusân. "Wa lam aktasib ilman," bân engko' ta' nyarè èlmo, "fama dzaka min umri." Apa ghunana tang omor? Padahal ghulâ bân sampèyan segghut kamalèngan, no. Bârâmma cè' kamalèngan. Ghulâ bân sampèyan nèka dhâng-kadhâng arè nèka ta' èpangghi, temmo la Setto polè. Bâh, satèya la arè Ahad polè, yâ? Iyâ. Bânnè ghun Ahad manono. Abâ, la pasa'an, yâ, yâ. La molodhân, yâ. Berapa waktu yang hilang? Dhinèng hadis sè èapallaghi kaulâ bân panjhennengngan, malolo ta' bu-ambu. Èapallaghi, èajhârraghi, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Termasuk bhâghussa Islam sèttong-sèttong orèng, orèng jârèya ta' alakonè, artèna adhinggallaghi kalakowan sè tadâ' ghunana. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu dâri Malik bin Dinar èsebbhuttaghi, "Bilâ atèna bâ'na jârèya segghut ta' rènna." Sossa malolo, kèng ta' ètemmo sè sossa. Galau, galau. Bingung malolo. Tapè ta' temmo apa sè èkèbâ engko', yâ. Rejekkè ta' lem tabukka'. Èsoro nganyarè kabin dâlâ lesso. La nganyarè malolo, nyamaè bâ-obâ. Dhempoka ta' bhâghus la èobâ polè, dhempoka ta' bhâghus la èobâ polè. Pokok dâlâ losset makè dhukonna. Èngghi. Dâlâ losset. Dâlâ anu. Dârâ bâdâ Malik bin Dinar. Bâ'na jârèya mon enga' jârèya berarti tao bâ'na, yâ. Apa penyebabnya? Penyebab satu-satunya kenapa? Karena kamu itu sering berbuat sesuatu yang tidak ada gunanya. Dhâddhi sering berbuat sesuatu yang tidak ada gunanya. Tidak ada gunanya untuk apa? Kaangghuy dhunnya adâ'. Kaangghuy akhèrat apalagi. Torè tong-bitong mangkèn. Orèng Nyabagan Tèmor panèka mon abhâjâng bâdâ'â sampè' dhuhur, sampè' satengnga jhâm buru marè. Mon bâdâ, insyaallah ka'dinto ghenna' bân dhâ-ngèdhâna. Sè jelas nèka ialah sekitar 10 mennit mon berjemaah. Mon dâpa' 10 mennit, dhu jhâ' tarawiyan 20 raka'at, 15 bâdâ sè rampong. Apolè pas dâleng nompa' raka'at la 10 mennit, wah, ta' bisa. Mangkana mon bhâjâng sobbhu dhâbuna ulama èpakon nyarè ayat sè jhâng-lanjhâng. Jhâ' sampè' kulhu. Kan nèko bâdâ kan? Bâdâ kan? Soro jhâ' sampè' maca kulhu. Jhâ' sampè' maca surat Ikhlas mon sobbhu. Pandâ' ghâllu. Polana raka'atta nèng duwâ'. Polanjhâng. Tèngghu mon è Mekka. San la Jum'at. Sajâdâ, Pak. Surat sajâdâ rowa. San la sujud tilawah, jhâ' rèng la ta' biyasa nèng Madhurâ sujud tilawah. Bâjâna sujud tilawah, ma'mom aruku', tem. San la imam ajâgâ para rabu, pas rèpot, arèya pas i'tidal la padâ remma rèya. Di-budina pas rèpot. Pas pangomoman san èsajârâi orèng bilâ la palèman dâpa' ka Madhurâ, buruna engko' satèya rèya abhâjâng sobbhu tello raka'at. Bânnè tello raka'at, aro sujud tilawah nyama. Èngghi. Mangkana kita memang tidak biasa memakai. Sabbihisma rabbikal a'la bhâi lanjhâng ghâllu, para' ngèdhâ'â. Mangkana, kaulâ bân sampèyan nèka, enga' arè mangkèn, kita hari ini para rabu, paham bahwa sholat kita itu katakan 10 menit. Berarti mènabi lèma', ya 50. Hah? Ghun 50. Berarti ta' dâpa' sajhâm, kan? Berapa lèkor jhâm? 24 jhâm, ta' dâpa' sajhâm ibadana. Sè nyongngo' TV. Sè aroko'. Ya, ghellor mayu dar-sadaran, kan, jhâ' jhungghel pegghellân, kan. Kita nèka introspeksi diri mangkèn. Sè aroko'. Sè abhânta ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Jhâ' rèng mon nèng bârung kopi ro dhâddhi pangamat politik kabbhi. Jhâ' ta' maèn, bhunten, mon ghun isu regional, langsung nasional. Bârâmma Jokowi rè? PPKM rè ma' pas mundur polè. Mè' bisa. Jokowi, Bang. Bânnè Fauzi, Jokowi. Mon Fauzi kan regional. Ghun anu, Sumenep rè kan. Pak Fauzi, Pak Fauzi. Sumenep. Bânnè Bu Khofifah, mendhâ' ghâllu. Jokowi, Pak. Wah, pengamatan. Padahal satèya dingak bensin ongghâ. Acora pengamat, wah, pengamat. Padahal SD ta' lulus, ya. Ampon. Lah, mon mangkèn para rabu panjhennengngan ka'dinto, hadir ka ka'dinto. Sakejjhâ' nèka, ghulâ parèng apidato sajjhâm. Cocok, sajjhâm ghâghâ nèka pon, ta' cocok modâ pon. Sajjhâm tuntas nèka pon. Enten, enten, samogi kobâsa pon sajjhâm. Sajjhâm ghulâ apidato. Panjhennengngan molaè ghellâ' hadir è ka'dinto korang langkong sajjhâm panjhennengngan. Ka'dinto nilainya tidak bisa dibandingkan dengan kebaikan-kebaikan lain. Powon sèttong, jhâ' tong-bitong. Mon èbitong, budhu. Anapa? Nakal pas ka ibadah sè laèn. Samangkèn nèka lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah 1000 raka'at sholat sunnah. Lebbi bhâghus tèmbhâng nyapot orèng ghering 1000. Lebbi bhâghus tèmbhâng alabât ka orèng matè 1000. Ten ta' sampè' 1000, ten. Makkè musim Covid, è compo' 124 sabulân. 124 sabulân. Ghun rang-ngorangè ghuru bânnè, wah, matè kabbhi, korangè rowa. Ya? "Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Ghun rang-korangè. Mon èpamatè kabbhi, wah, wassalam. Kèng 124 nèka para' bânnya' ghâllu. Para' bânnya' ghâllu. Kèng ghulâ matora ka rèng Nyabagan Tèmor, mari kita balas kematian itu dengan kelahiran. Kita balas kematian itu dengan kelahiran. Mayu ngandung, dâ' budi. Bâbinè' posang. Arèya kèyaè rè musibah, kèyaè rè la. Ngisru kèyaè rè. Ayo. Oh, ghâbây apa mon ghi' bisa? Ah. Mon neng-neng can tana kahu, tana sadu. Èngghi. Kèng pokok jhâ' nya'-bânnya' ghâllu. Jhâ' nya'-bânnya' ghâllu. Kan bâdâ kalimat ghuru nèng Tanbihul Mughtarrin, termasuk orèng calaka' kasratul iyal, bânnya' ghâllu. Bânnya' ghâllu, padâ ta' nyaman kèya mon bânnya' ghâllu. Kompoy nè sè sayang mon empa' lèma', mon 23 sengka sè ngabâs. San la dâteng ka compo'na embana roma kènèng lem kamar amaèn bal-balan. Èngghi. Ko, arè, èsapa angin. Tenang, Pak, tenang. Enten. Nèka angin parappa'na hoso' maos tasbih. Nah, ghulâ bân sampèyan parappa'na ibadah. Enten ta' kèra palang. Kecuali nèka ngangka' marèn, mayu molè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi kita ka'dinto sareng samogi ècèng-pacèng malè alako bhâghus, karna nèng è compo' ka'dinto bânnya'an kalakowan sè tadâ' ghunana. Apa mon ngarè' Kè Musleh, ngarè' sapè? Ibadah, ghuru, Ka'. Ibadah, ibadah, ibadah. Kor bânnè dâun orèng. Mon dâun orèng bânnè ibadah, Ka', malobâr, malobâr. Mon jhât la jelas dâun orèng jhâ' kala', dinah mangkè ta' lempo sapèna. Ngala' nèng dhiyân ghâr-paghâr orèng, mèyan torè ghulâ acarèta'a. Bâdâ buku nyamana Selilit Sang Kiai dâri MH Ainun Najib. Itu ada kok dalam kitab. Kèng bân MH dibukukan èghâbây dhâddhi carèta. Bâdâ kiyaè. Kiyaèna panèka orèngnga karismatik, viral. Di mana-mana orèng kennal, wibawa luar biasa. Ka'dinto ternyata saamponna sobung omor, ollè sekian hari pas rabu ka la-bhâlâna, rabu ka tatangghâna, rabu ka pottrana, ternyata kiyaè nèka ancor èsèksa bân Allah. Kemudian bisa dialog dengan anaknya, "Ba, aponapa ajunan ka'dinto ma' èsèksa? Jhâ' rèng ajunan ka'dinto tokoh, ajunan ka'dinto orèng bhâghus." Apa kata abahnya? "Engko' gara-gara satu kesalahan, Cong." "Sala napa, Ba?" "Engko' dâteng onjhângan, tang ghighi rèya bâdâ bhârâng cekka' dhâghing, engko' ta' nemmo kè'-congkè'en ghighi, bi' engko' akhèrra engko' ngambil langkah pintas, metthèk paghârra tatangghâ sampè' satèya engko' ghi' ta' amit." Bânnè ngarè' rè, Kè. Metthèk. Mon pas èarè', bisep. Ghulâ, ghulâ, ètèghâl na malè anu rè, malè. Èdingngaghi. Ma' pas po'-nyapo' ka anu rè, Kè. Adâ' po-nyapo orèng apidato nèka padâ bân rèng nyèram spirtus rowa. Mon sè èsèram nèka ta' loka, cellep. Mon loka, peddhi. Bânnè salana sè nyèram, salana sè loka. Ghulâ è tèmor compo' nèka, ghi' ta' èbângon pondhuk lakè' bi' ghulâ. Bânnya' nga' nèka, rimbun, nga' nèka rimbun. Rimbun, rimbun. Pas temmo bâdâ orèng yettas. Bâdâ orèng yettas. Kènè' ghi' ghulâ, kènè' asli bâdâ kènè' ko-lakon jhâ' sabâna ghulâ. Bi' ghulâ bâsa nèka. Sèra yettas. Apa jawabanna? Èdingngaghi. Ghulâ, anapa? Sè andi' ghi. Allah. Can ghi sattar rowa rèya. Arè pasalèpan dimma rè toyo. Biyasana kan ghuru rè katako'è santrè. Mangkèn bânnya' ghuru tako' ka santrè. È kamma bâdâ santrè amit ngoca' galau, mon bânnè mangkèn. Santrè mondhuk è compo' amit, nyonèdhi, "Dâmma, molèya, arapa?" "Galau." Mangghân tampèlèngnga bi' ghulâ. Iki bâdâ majalah zaman satèya. La toron, arapa ma' galau? Ngapallaghi Qur'an berrâ' ghâllu, ya la, la, molè, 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 molè. La ta' nya'-bânnya' carèta. Biyasa mon santrè. Arapa, Cong? Madâna. Terro acurhat, Dok. Bânnè terro matora, curhat. Adâ' bhâsa Madhurâ la ngantang salbut, ya, Bud. Ijâ rèng sè salbut kita sebenarnya. È kamma bâdâ bhâsa Madhurâ sini. Ke mana situ? Bhâsa Madhurâ apa, ya? Ini saya antar ke sini nih, jan, jan, jan. Mayu, bhâsa apa, ya? Madhurâ la ngantang salbut, bener? Kento ongghâ kata. Sèra yâ tang, kaulâ, napa? Yâ enten tako' sèra ghâruwa. Ghulâ, padahal saya ndak pati kenal ka orèng. Jadi itu dia merasa bahwa dia miliknya. Nèka mon bâ ghulâ ta' rida, lobâr jârèya. Nèng akhèrat lobâr. Kan ghânèka sè èkoca' dholim ka orèng. Pola mè' bâdâ sè èdholimin. Nyo'on sapora. Almarhum tako' mè' dholim lambâ', bâdâ bhârâng sè èkala' nyo'on sapora. Èsapora dâ' remma. Mon pas teppa'na orèng sè èkèco' nèka'na pas abâ' parappa'na ta' entar ka pamakaman. Mayu. Èbâbâli dâunna. Wah, wah, jân berrâ' nèng Kè Muslim. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Kan jân sè ghellâ' ghâruwa, ko'. Mon dhâddhi rèng bhâghus, ta' patè bânnya' mosona. Kèng mon mabhâghus, bânnya' mosona. Sènga' dâmma Samuhi, sènga' kasta ngonjhâng engko' Samuhi. Ma' kasta ko' ngonjhâng pappa'an ta' kaè rèng. Yâ bhunten, anapa jâ' rèng ghulâ ghun mator nganèka? Ghulâ mator, polana nèka adalah cè' bânnya'an ka'dinto orèng-orèng sè bu-ngobu sapè. Ta' èngghi, ma'. Ghellâ' non. Kadhâng sè dhâddhi berrâ' bânnè bhârâng rajâ, kadhâng bhârâng kènè'. Ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu, jahat ketika ngomong, peddhis ka pejabat sè korupsi. Tapi kita kadang korupsi. Korupsi waktu, korupsi ini. Èpangajhâri madrasah, èdâlemma kèyaè dhâng-kadhâng ta' maso'. Ghâji kordut. Èkoca' apa jârèya, "Mayu, mayu, mayu, mayu." Bu halal kèya, halal pappa'an ta' kaè, halal dimma jârèya. Dhu mon ta' ngajhâr è bâjâ. Can rèng compo', rèng Jember, jârèya makanè patè' potong jârèya. Arao, mama, arao. Arao sapa? Sabheddhuk, èko. Sabheddhuk rè kan ghân bheddhuk. Kol 10 la temmo molè. Ngritik bupati, ngritik pejabat. Abâ' dhibi' bârâmma. Huh, berrâ' sè tèmang ajân. Dinah malè ta' aghâjâ' malolo. Corona rè lè dhuli ondur. Nèka sè ngonjhângan panyakèt, Pak. Paham, ghi? Dhâr salamet kabbhi. Dhâr èparèngana lanjhâng omor kabbhi. Dhâr èparèngana sehat kabbhi. Ollè rejekkè barokah halal. Torè du'aaghi mangkèn panèka. Dhâr èjhâuwâghiyâ dhâri rejekkè-rejekkè syubhat. Dhâr èjhâuwâghiyâ dhâri rejekkè-rejekkè sè ta' halal. Amin. Sampèyan torè èpatapangghi bân rejekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya'. Bârri'na sè bânnya' malè jhân santa' amina. Mon ghun sè rejekkè sè halal, sè barokah, ta' patè jâ. Makè barokah mon sakonè'. Ya kan? Kan mon bânnya' sampèyan kan, "Amin." Nah, iyâ, kè, sè kamaksod, kè. Iyâ. Èngghi kan? Terutama rowa. Oh, mon rowa asli jhân binè'an. Makè barokah mon sakonè'. Bâ'na ngajhâr neng madrasah, mon sakonè' bâjâna, makè barokah. Makè bâri' Nabbhi kaulâ. Sè bânnya', sè barokah. Amin. Dhâr mustajab panèka bânnya' orèng nèka lho. He, mon bâdâ katerrangan rèng 40 bâdâ sè wali sèttong, kaulâ ngala' sè palèng pandâ' kaulâ. Ngala' sè palèng sakonè', ta' osa 40, kampa cokop. Hadis sahih, bisa ala syarti Muslim. "La yajtami'u qaumun muslimun, yad'u ba'duhum, wa yu'amminu ba'duhum, illa istajaballahu du'a'ahum." È adâ' ngangghuy illa, ngangghuy illa nafi, è budi ngangghuy illa. Adatul lil hasr. Ta' akompol sèttong kaom sè bâdâ Islamma. Kaom rè ta' osa 40 jâ, empa' kaom la. Bhender. "Yad'u ba'duhum," sabâgiyân adu'a. "Wa yu'amminu ba'duhum," sabâgiyân ngoca' amin. "Illa istajaballahu du'a'ahum," maka pastè Allah narèma ka du'ana panèka. Tempat mustajab ètotop la, wa' Mekka la ta' mokka'. Madinah la ta' mokka'. Mon ta' aghâbây sè nyar-anyar dâ' iyâ rè bilâ. Kan nèka aghâbây anyar nèka, aghâbây kennengngan mustajab anyar nyamana. Èngghi napa bhunten? Èngghi pangajiân. È masjid mustajab, kèng sampèyan bilâ? Mon èadâni pagghun ta' berangkat. Sè solat berjamaah, malarat, malarat. Kan pas ètotop, Pak. San la ètotop pas ghâridhu kabbhi. Ri-bâri'na ghi' ta' ètotop, èadâni dâ' sè berangkat ka masjid. San la ètotop pas ngoca', "Ma' ètotop." Mon pas malaèkat adhâbu, "Ri-bâri'na dâ' emma." Jhâ' rèng makè ta' abhâjâng, Mas. Makè ta' abhâjâng Jum'at noro' ghellem mapeggel kèya. Padahal ta' toman asolatan Jum'at. Ghellem mapeggel, pamarènta dholim. Masjid ètotop. Padahal malaèkat la tao. Jhâ' rèng ta' toman entar ka Jum'atan. Noro' ghighir kèya. Malaèkat pas adhâbu, "Pret." Jhâ' sakèng bhâsa kita ra, pret. Jhâ' rèng ta' toman ka masjid, noro' ghellem mapeggel. Mon solat berjamaahna ghântheng, lèma bâkto ta' ambu sakalè, totop masjid, peggel, so akal, Ka'. Iyâ, mon ta' toman entaran ka masjid, peggel kan ro'-noro' jârèya nyamana. Sè èbukka' nga' satèya pagghun ta' ètotop. Bi' Sumenep ta' ètotop, bi' Pamekasan ta' ètotop. Adâ' sè ètotop. Tapè ta' mangkat. Awas loh, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Empèyan andi' binè, halo, sè dulâ, wak, wak, wak. Kènga'è, dulâ ghighir malolo. Sampèyan ma' moro-moro, ternyata, wuh, ghâjâ' tatangghâ. Èca'-koca'è binèna, èkabâlâ binèna, jhâ' cerremè-cerremè. San la matè sampèyan, nangès sampèyan. Pangoca', "Dhu, biyasana jâ' dhiyâ rè ghighir ka engko'." Jâ' la matè ta' kèra ghighir, jâ'. Ghulâ ghellâ' morok pangajiân, marè sobbhu è compo'. Teppa' ka bab, sapa, mon ta' kalèp ngara Hatim Al-Asam, napa sèra sè nèka? Napa Sufyan Ats-Tsauri sè adhâbu? Ghulâ kèng ghulâ paèmon, pokok intina dâ' iyâ bhâi, jhâ' rèng padâ dâ' iyâ ta' kèra sarè kèya, jâ'. Kalimat sanèka, èdingngaghi, bhâsa Madhurâna sanèka. Sampèyan mon andi' binè sè nyakè'è atèna sampèyan, peddhi sampèyan. Atèna peddhi, dhâri kata-katana binèna sampèyan peddhi bâgâi sembilu. Kènga'è, empèyan ghânèka kèng bân Allah Ta'ala ta' èsèksa'a nèng è naraka, kèng èsèksa lèbât binèna. Dhâddhi, empèyan ghânèka ghu'-lagghu' adâ' salamet dhâri naraka. Kan èsèksa bân binèna. Dhâddhi, empèyan mon binèna marmanyam panas naraka. Anapa? Ghellâ' non. Apa bedanya sih laki-laki dan perempuan itu? Bila wanita itu semakin tua, saya ulang, wanita itu semakin tua, muka itu semakin tampak tuanya, satu. Dua, saporana. Wah, dârem mereka. Wakhtalla lisanuha, jân rosak makè bhântana. Kan jân cerimi mon jân towa. Enjâ', ongghuwân, ongghuwân, ongghuwân. Iyâ, iyâ. Èngghi dulu, jân towa nèka. Akhlakka jân ta' bhâghus. Kan jhâ' embu' kana' jân towa ma' pas ghighir mon. Lakar sè nèka mon rèng binè'. Jelas. Mon rèng lalakè', èdhiyâghi. Jân seppo rèng lakè', kakowadhânna jân lontor. Mangkana ta' parcajâ ghulâ pas ngoca', "Omor sanapa sampèyan, Pa'?" "Ka attas 70, ka bâbâna 17." Ta' bisa. Pret, pret, pret. Nèka abâs. Nèka teori nèka. Dâri dokter spesialis kandungan ghulâ. Onèng dâri nèka. Nèka, oladhi. Anè. 30, 40, 50, 60, 70. Abâs. Mon sè 30, jhâ' seddhing, jhâ'. Arè? Jhâ' seddhing, jhâ'. Tanyeng. Masa ta' ngartè, yâ? 40 la ngantang bâk mèrèng, arè? 50 ondhung. 60, arè la. 70, arè. Enten ongghuwân. Teori nèka, ta' bisa. Ta' bisa. Kan bânnya', ta' langkong, Kèyaè. Tako' bâdâ. Saporana. Panjhennengngan la seppo, wah, ghi' arajhi polè, rajhi neng ngodâ. Wah, ngènom obat panjhennengngan, molè kowat. Saporana, Kèyaè, saporana, saporana. Stroke, Pak. Bânnya' kan, bânnya' ghi. Ghi nga' nèka pon. Kèng akalla rèng lakè' panèka bilâ jân towa, jân mateng, jân cerdas. Lah nèka pon rèng lakè', jân cerdas. Akhlakka jân anu, jân sekken. Kor-okorna ghân bârâmpa omorra? 40. "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè dâpa' ka omor 40 taon, tapè kabhâghusânna ghi' ta' lompa' ka kajhubâ'ânna, yap-siyap sè maso' naraka. Karna omor 40 panèka mènangka omor patokan awal sehingga para nabi diutus omor 40 taon, omor dibâsa. Dhâddhi, "Falamma balagha asyuddahu," ka'dissa', sampai umur dewasa itu adalah umur 40. Sè ghuru abdhina lambâ' adhâbu, "Mon omor 40 jârèya ghi' lebur maèn sekkak, sampè' matè katon ta' ambu pagghun lebur maèn sekkak." Tapè sè èkoca' "Falyatajahhaz ilan nar," siap-siap sè maso' naraka, ta' rèng ghun wording, perhatian. Siap-siap, siap-siap. Kan bisa burung. Paham? Bisa burung. Akhir hayat panjhennengngan ternyata atobhât, bisa maso' sowarghâ. Karna sampè' samangkèn, Allah ghi' ta' toman ra-noraèn. Sè ra-noraèn, rèng Nyabagan Tèmor. Ra-noraèn, jhâr la nyala'a polè. La nyala polè, awas. Pas la nyala polè, pas ngoca', "Ghân satèya ghâris." Lah, mon Allah nèka ta' toman ris-ghârisan, terro bâghi-bâghi. Empèyan nè', bilâ bhâi bucco empèyan, abâli ka Allah, ètarèma. Marhaban, welcome. Ahlan wa sahlan. Selamat datang. Sella welcome Allah. Abâ'na ka'dinto atobhât ongghu ka Allah. Sella matè. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wah, dâ' nèka. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Mara, mara. Mara, dâna', dâna'. Maso' ka dâlem tang golongan. Maso' ka dâlem sowarghâ. Sandhâ bâ' ka sowarghâ. Wah, ètowadhin. Bâdâ sowara cè' nyamana. Kèng bânnè nga' ghulâ. Kèng ghulâ ghun nèrona. Bârâmma, Nyan? Nèka. "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Selamat, selamat. Sampèyan lambâ' sabbhâr. La, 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 nèka, nèka, maso' nèka. Kennengngan sè palèng nyaman dhi-budhina. La so' maso' ka sowarghâ. Malar moghâ sampèyan dhâr sè nèka kabbhi. Amin. Berarti mon terro maso' sowarghâ bârâmma? Sabbhâr. Berrâ' la kan sabbhâr nèka. Empèyan nga' mangkèn kan sabbhâr empèyan. Ghulâ to-peto èpalèngghi bâbâ, ghulâ cè' cangkolang kè kèyaè, palèngghi bâbâ, ghulâ matowa toju' è attas. Kèng sampèyan ma' èberri' korsè rèya. Ta' ètoju'i èman. Èkatoju'i cangkolang, dhi, yâ kajâ makèlang cangkolang. Nga' sampèyan panèka, "Dhu, ya Allah, ghuru bâdâ toju'." Ta' gressa makè pèngghirra kandhâng. Makè bâu anu naro ta' gressa sangan. Dhu, ya Allah, sabbhâr ongghu. Ghellâ' sobbhu jâgâ, dâri sabbhâr nèka. Allah. Malem bâdâ sè atahajjud, dâri sabbhâr. Dhu, jhâ' orèng bânnya'na tèdung nè. Hah? Tèdung. Kan bâ èkoca' libas. Malem nèka libas, kan? Apa libas? Kalambhi. Cè' bâjâna mot-salèmot rowa. Pas jâgâ sampèyan. Kèyaè nè kan bânnya' ngèco' nèng nèka, ampon nyellep ta' ngebbel. Dina, lè. Mon ghulâ bân sampèyan kan maso' kantor kan sesuai jam. Kèyaè nè ta' sesuai jam, kan. Orèng ghi' tadâ' rowa la dâteng, dhi. La sapowan. Adâ' bâjârna bân bulân malolo ètambâi bi' jhârâghâna. Jhâ' maso' kadâ'. Jhâ' laèn ghi' ta' maso' kantor, kèyaè la tomo kol 2, la tomo atahajjud. Kan maso' kadâ' ka kantor. Sè laèn sobbhu, marè sobbhu, buru maso' kantor ghi' ibadah, sadhâjâ sobbhu ibadah, dhuhur ibadah, jam kantor biyasa adâ' wang lembur. Dhin kèyaè, wang lembur. No, no. Ta' jhâman-jhâman la andi' Pajero, dhi. Kan bâdâ kèyaè kodhu andi' Pajero. La tomo tokona rajâ, pas andi' koperasi panèka, wah, ngoca' arajâ kèyaè. Bânnè arajâ rowa, wang lembur bânnya'. Repellan. Anapa ma' repel? Anapa ma' wang lembur bânnya'? Jhâ' bâjâna ta' maso' kantor, maso' kantor. Sehingga kalakowanna ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto imbasnya ke kita, tidak masuk imbas ke orang lain. Mangkana tidak ada ceritanya orèng bisa nanggung dosana orèng laèn. Tanggung bi-dhibi' ma' nyarè lako. Enga' kèyaè-kèyaè pesantren ka'dinto, la ngajhârin santrèna, èajhârin kabhâghusân. Dhâddhi alumni alako kajhubâ'ân, kèyaèna pas mèlowa. Mèlowa apa jhâ' la èajhâri kabhâghusân? Sala abâ' èparèpot bân eppa'na. Eppa'na bâdâ è Malaysia, eppa'na bâdâ è Jakarta. Ana'na soro didik ka bâ'-abâ'ân. Itu bukan tanggung jawab kita, bukan tanggung jawab kèyaè, tapi tanggung jawab orang tua. Orang tua la ghuna produk, modal dhâddhi terraghi. Bhender iki? Apa èngghi? Bukan ghulâ acabis. Iyâ, tao, tao. Kèng jhâ' bhândhing bân èlmona kèyaèna, bân cabisanna. Jhâ' dhâng-kadhâng sè mondhuk ka sorang sè ngaterraghi rèng 30. Ta' èdhâ'ârna rèng 30 lè. Ghellor mayu-mayu mon maèna tong-parètongan, mayu. Hah, hah? Adhu, ma' iyâ ongghu kowa. Awèng, empon jhâ' maèn tong-parètongan mon ghâghuru. Ghân èlmona la ta' nyocok, apa polè paghi' ngakan, deh. Èbèrri' kopi, salama kaèna èator. Bân sè mamondhuk ta' langkong kèyaè abdhina mamondhuk ana' arè Minggu. Otabâ arè Ahad, otabâ arè Rebbhu. Sè ngajhâ' dhi kalowaran ghi' abdhina dâpa'. Kèyaèna èator. Wah, ngoca' mèyan, engko' ta' cangkolang sakalè, Kèyaè. Macangkolang malolo. Bhender, èngghi? Èngghi. Ah, oh, bâdâ iyâ, ya. Abang, èngghi, Pak. Berrâ, Pak. Imam Syafi'i lambâ' acabis ka Imam Malik, saarè samalem ta' èpangghi'i. Jheng-manjheng è adâ' dâlem. Sella kalowar Imam Malik, wah, adhâbu, "Sèra nènga?" "Muhammad ibni Idris." "Oh, dâri ka'emma?" "Kabâlâ." "Napa kasokanna?" "Terro ngajhi kètab." "Kètab ponapa?" "Kètab Muwatta' sè èangghit sareng ajunan." "Oh, bâdâ saratta." "Ponapa ka'ènto?" "Kodhu hafal." "Alhamdulillah, abdhina pon hafal." "Molaè bilâ?" "Molaè bâri' jheng-manjheng abdhina sampè' mangkèn panèka ngapallaghi." "Alhamdulillah, ampon hafal." Oh, jhâ' toro', Ka'. Jhâ' toro'. Jhâ' toro'. Hafal Qur'an 7 taon jârèya. Jhâ' toro'. Ghulâ bân sampèyan terro mangkèn Yasin ghi' alèng-lènglèng. Beliau 7 taon hafal Qur'an, pon. Tenang, tenang, jhâ' toro'. Pettèngan nèka, rèng dâlem ngara. Maksiat ta' patè bâdâ. Sabâ' mon rèng apallaghi mon terro lekkas hafal, soro jhâ' nya'-bânnya' maksiat. Ka'ènto pessenna ghuruna Imam Syafi'i, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Abdhina ka'ènto du-ngaddu dâ' ka ghuru abdhina, nyamana Waqi'. Abdhina ka'ènto mon ngapallaghi ta' toman mahafal Imam Waqi'. Padahal cerdas nga' nèka, ghi' malolo korang. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Pas beliau ka'dinto menganjurkan kepada saya untuk meninggalkan maksiat. Sehingga Imam Syafi'i ka'dinto mènabi maso' jeddhing, ongghâ ka masjid, ngastètè. Tako' ponapa? Tako' mè' sala. Nèka. Mon kita kan ta' ètemmo. Ètemmo la lonca'. Maso' ka jeddhing lè ta' ètemmo, jhâ' sokon sè maso' kaadâ' ka dimma. Kalowar. Ah, mangkana. Kelakuan yang kecil-kecil seperti ini tidak diperhatikan. Sehingga kehidupan kita kadang-kadang secara kasat mata lako bânnya'. Secara kasat mata abâbâ sè alako. Kèng keberkahan tidak ada. Ngènom cèr-ngacèr. Huh, sella maca Qur'an, sètan ca'-koca'è malolo. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Èncan sètan, padâ sètan. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Betul? Kan begitu, kan? Dhinèng Nabi Muhammad masènga', jhâ' ngakanan, jhâ' ngènoman ngangghuy kacèr. Ngakan ngangghuy kanan, ngènom ngangghuy kanan. Karena sètan mon ngakan bân ngènom ngangghuy kacèr. Berarti kaulâ bân sampèyan mon ngangghuy kacèr berarti ya dâ' iyâ bhâi. Ghânèka sè èkoca', "Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan." Jhâ' ro'-toro' langka-langkana sètan, malè ta' èangghep betul. Huh, berrâ'. Ta' berrâ' mon èlakonè. Sè berrâ' panèka, ya bilâ ghun èkèdingngaghi. Nyaman mateppa'. Ah, tako' bâdâ mor sè locot, sala kennengngan. Jhâ' la nyala'aghi sepeda motor bilâ ta' patè berangkat. Anapa? Sala oli. Pokon. Allah, alhamdulillah. Masjid ghulâ. Anapa? Bâdâ kecelakaan ini. Aduh, iyâ, iyâ, iyâ. Ma' èonjhâng, hi. Arè ko' apidato ambu berapa kali. Gara-gara insiden. Nèka mon arèng apidato, parèksa nèka sè biyasa apidato. Mon pas pegghâ' 2 mennit bhâi. Nèka padâ bân tèdung bân rèng binè' èthok-thok labâng. Sè nganthanga polè ro malara. Pegghâ' la. Lha arè la ta' ètemmo, ghi' buru kan ngago sonap-son. Parpan man-nyaman wae thok-thok. Cong, bâdâ tamoy, ya. Brek, èlang, wah. Nemmonè tamoy la nang-tennang. Maso' polè ka kamar can sè binè'. Mayu. Dâ' la, tèdung bhâi. Polana polè ta' bisa. Ngaku la pidato ghi. Grabak. Dâ' la, sè nganthanga polè ta' bisa jâ la. Dhâddhi, mangkana mon apidato, maaf ghi, jhâ' rèng sampèyan bânnè tokang pidato, coba sampèyan ongghâ kata. Abu Salbun nè. Pon, wa' la labu polè. Ma' labu malolo, Cong. La ilaha illallah. Ya Allah. Ayo pamarè ghâllu. Sallallahu ala Muhammad. Patoju' ghâllu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Mari kita lanjutkan. Iklan lewat. Berro' la kan. Para rabu. Dhu apa kèyaè kèng terro alem? Mayu ongghâ. Tegghu' mè' mon ta' salbut, ya. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâri ka'dinto kita bersama. Ghulâ la ta' enga' nèka, pon. Apa sè èkapidatorè la ta' enga', la. Mon temmo marè, mon ta' nyambung, jhâ' nyala'aghi engko'. La karè nok-nok labâng, la. La karè nemmonè tamoy, rè, la ta' bisa jhâlân. Napsona la èconthet, la. Dengan tang polè, usaha pemanasan polè. Arapa? Mangkana, ghulâ cè' bhungana samohi panèka sampè' mabâdâ acara nga' mangkèn tarè-tarèma bân Allah. Bân malar moghâ dhâr bânnya' abudu'-budu'na sapèna ghu-lagghu. Abudu', abudu', olè abudu', olè abudu'. Oh, "La in syakartum la azidannakum." Apa? Mon ta' èsokkorè, Musibah sè dâteng. Jhâ' la kapidato malolo, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jhâ' kapidato malolo, mangkèn nèka sesuai, ampon. Buktèna ponapa? Torè mon ta' parcajâ. Bilân sè èangghep rejekkèna ghun pèssè. Mon sehat ta' patè èangghep rejekkè bi' orèng. Lanjhâng omor ta' patè èangghep rejekkè. Mon pèssè èangghep rejekkè. Capo' mosèm panyakèt mangkèn. Yâ ghunana sehat. Makè nya' pèssèna mangkèn. Waduh, akhirnya. Mellèya tabung oksigen ta' nemmo. È kamma jhâ' rèng apotek mangkèn ka'dinto para rabu dhâng-kadhâng bânnya' obat sè tadâ'. Berarti pèssè tidak menjamin. Jadi kesehatan itu luar biasa, bisa ibadah kaulâ bân sampèyan. Betul? Bilân andi' mobil pan-mapan. San Dzulhijjah, tangghâl 10, 11, 12, 13, èsoro mellè embi' sèttong ta' cokop, jhâ'. Mobil arghâ 350 juta, mellè embi', ta' mellè, jhâ'. Capo' wah bheddheng panyakèt, bânnya' rèng matè, bân malem lèma', pètto', duwâ', tello', bân malem. Aku, pas bâdâ kabhâr èncan soro arokat, ghâjâ' rèng mellè embi' cè' bânnya'. Rèng Madhurâ molaè bilân ghâjâ' koma angko acarok, komono. Pono anu acarok, pono anu acarok. Ka arè', aduh, cè' bângalla tegghu, jhâ' capo' è-swab buru kabbhi. Hara, dimma sè ako-angko. Jhâ' ghun ècoker, iyâ, ora tako'. Bânnè coccowa, iyâ, ora. Pangoca' ta' tegghu, jhâ' dâ' jâsâna mon rè, wah. Inah mako-mangko. Jhâ' pon Khofifah Indar Parawansa orang Madura sakti-sakti, adâ' ta' sakti jhâ'. È-swab tako'. Èvaksin bânnya' sè buru. Aduh. Lambâ' ghânta' malolo yoker. Yaddu ghânta'na. Iyâ, iyâ. Èncan ghânta' awas bâ'na ghu-lagghu, yâ. Yoker iyâ rè dâpa' la. Bilân orèng nyabâghân tèmor. Sapè ta' èpanyaman neng-neng è brungsongèn bâdâ iyâ. Dhâddhi iyâ makè orèng adâ' la è brungsongèn bâdâ. Inah. Herra. Inah. Duh, pangoca' kè. Ma' pamrè kabbhi kè Musleh, jhâ' ghulâ ta' toman anuan ghânta', ta' toman anuan. Èsako. Allah mon kadhung matoron musibah, èlè-pèlè dâ' iyâ. Nabi Musa lambâ' toman usul ka Allah. Tapè sè pamator kan, apa Musa? Ajunan mènabi matoron musibah, ma' pas ècapo' kabbhi. Jhâ' rèng sè nget-nengnget sè bâ'-jubâ'. Ma' sè bhâghus ècapo' kèya. Oh iyâ. Toju' jiyâ, Bân. Toju'. Ngèddhâ, Bân. Dirit, ngèddhâ. Pas bâdâ rombongan bilis neng è tanangnga Nabi Musa, pas ngèkè'. Ta' ngèkè' kabbhi, palèng la duwâ'ân sè ngèkè'. Takerjhât Nabi Musa èpangghi bilis rombongan, padârâs, padârâs. Parèksanè sareng Allah. Op, ka'dinto. Arapa ma' jâgâ? Kèkè' bilis. È dimma bilis, yâ? Patè bân abdhina. Bâh, ma' èpatè kabbhi. Jhâ' sè ngèkè' bânnè neng, bânnè ngèkè' kabbhi. Dhu ma' kèr-pèkkèrna, mon noro' rombonganna patèna kabbhi. Bhender, bhender. Apa, Ma'? Bâdâ è ka'anto pas banjir, bâdâ banjir tao ka tata krama. Capo' banjir ka'anto nyabâghân tèmor. Pas bâdâ dâlemma kèyaè. La, jârèya dâlemma kèyaè. Adâ' kè bilâ lèbâdhân, lèbât. Adâ' ta' bisa, jâ'. Musibah, rè, kè. Adâ'. La ilaha illallah. Orèng tokang pidato ghun èkalebur locona, èssèna ta' èkèdingngaghi. Man-domman, mon ta' loco, soro jhâ' onjhâng polè. Pangonca' ta' ghâjâ' sakalè, jhâ' onjhâng polè. Makè ko' taowa pidato ghun. Kowa. Adâ' ta' èkèdingngaghi, jâ'. Tokang pidato dimma bhâi ta' èkèdingngaghi. Akhèrra dâteng, Pak, tokang pidato sè cè' hebatta. Apa? Matè rè kan tokang pidato. Kafa bil mauti wa'idha. Tokang pidato sè palèng hebat rè matè. Ghân bâdâ matè bânnya', adâ' enga' ka Pangèran kabbhi. Allah, astagfirullah. Duh, ya Allah, matè. Duh, ya Allah. Padahal ghun ghâs-ghârghâs la matè. Hi, pas nyebbhut Allah, Allah, Allah. Mon rèng tokang pidato, molè dâri ghi' marè pidato, mèyana ghellâ' kabbhi, mèyana. Pangoca', "Dâ' wuh, lebur pidatona Kè Musleh ghellâ' èko." Mè' temmo, engko' kè tabusa ghellâ' èko. Bânnè enga' ka Allah, capo' èpatoron musibah ka dâri, adhu, enga' ka Allah. Enga' ka carètana Gus Dur ghulâ lambâ', ma' bâdâ ongghuna ongghu ta' iyâ. Bâdâ supir, bâdâ panompang. Supirra can ugal-ugal. Pas supirra èpamaso' sowarghâ. Terros, akhèrra tanya'aghi, "Ka'dinto supir, ya Allah, ma' èpamaso' sowarghâ?" "Gara-gara supir jârèya panompangnga wahènga' ka engko'." Mè' sè ka'dinto, santa' panompa'na. Dhâddhi orèng sè è budi wah-towan, "Allah! Allah! Allah!" Gara-gara supir jârèya. Jhâ' mon Gus Dur. Gus Dur ka'dinto aberri' conto, makè la lucu, bâdâ hikmah. Ma' iyâ. Bah, maaf ya. Orèng adzikir ka'dinto nyebbhut Allah, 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 Allah. Nèka mon teppa' bâdâ getarna, bâdâ setromma, bâdâ resonansi, bâdâ. Ka orèng sè ngèdingngaghi ghuru noro' èmot ka Allah. Ya, Sirajut Thalibin coba berarti. Lambâ' orèng ahli ibadah, bâ, terro ka senno'. Senno' raddhin. Talèbât. Coba dimma sè mellèya. Lah, orèng ahli ibadah nè lèbât è adâ'na romana, lem-malem. Ternyata senno' nèka pas ju'-toju' sanèka. Ijâ' rèng lajuwân la. Kan iyâ. Kalambhi transparan. Nyaradheng-nyaradheng rowa. Bân ca'-ngoca' bân nya kalambhi apet-lepet dâ' iyâ rowa. Ta' la padâ rowa. Kasiyatin, ariyatin, banyak perempuan yang pakai baju tapi ternyata telanjang bulat. Ya, itu rowa. Ghânèka, ternyata makè ahli ibadah padâ ngangso', iyâ ngabâs. Congo'è sè toju' bi' kèng cong-cong. Di budina mahambu. Oh, cowok napso. Sètan rè longit nèng polana andi' kanca namanya napso. Pangoca'. Ghân bârâmpa, sampèyan? Iyâ, biyasa. Di budina bhâi kabâlâ arghâna. Ghulâ ghi' molè, bâ' ma' molè. Ajhuwâlâ kapas, kapo' è compo'. Insyaallah paju mon nga' nèka, wa. Insyaallah cokop ka sampèyan. Oke, molè ghi', ajhuwâl kapas. Juwâl kapas, kapor, wa, kapor. Kan kapo' apa jandina? Iyâ, bagus, kapo'. Tako' anyama dudul, wa. Kapo'. Juwâl. Cokop, po, bânga', yâ entar, Bang. Yâ, pèssè. Pamaso' sè binè' tajâ. Wah, pamaso' jâ' tajâ, bân. Bân bânnè mahram. Mè' tao ka mahram, sampèyan. Mon pas ghulâ nèka sampèyan to alakowa maksiat. Ka mahram-mahram. Ma' mèkkèr napa? Bântè' ghâllu. Bâh. Ma' molèya, pèkkèr-pèkkèr. Bâh, pèssèna sampèyan la marè majâr. Mon rèng lakè' laèn ghi' ta' majâr, ta' mang-ghârâmmang. Sampèyan marè majâr, ma' pas ta' alako. Dina ghâllu pèkkèr-pèkkèr. Molè. Ma' bâdâ rèng alako jârèya ghi' istihara. Mon pèkkèr-pèkkèr kan ghi' acora' ghi' nantè' wasiat, bârâmma dâ' iyâ. Dâpa' ka roma napso jhân tèngghi. Duwât, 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 duwât. Jhân sara, napso kan tèngghi. Kan mangkana orèng mon atoro' napso nèka, "Fasaufa yalqauna ghayya," jhân posang. Mangkat, Bang. Bâ' ma' dâteng, siap. Maso' ka dâlem kamar, sè binè' ngaghâ' mokka' kalambhi, patowat. "Allah! Allah! Allah!" Pas sè binè' pas ngoca', "Empèyan mon ghuna wat-towat molè." Anèka jhâng-onjhâng tatangghâ nèka. Di budina pas kalowar orèng, kalowar, molè, tapè sambi atowat, "Allah! Allah!" Èbâbâli pèssèna, "Kala, kala, kala, kala. Allah!" San pon èlang, sè binè' nèka resonansi ghi, dâri getaran lafat Allah kassa' nyeloddur ka atèna. Pas ngoca' sè nèka sè binè', "Ya Allah, ka'dissa' ghi' ta' alako ma'siyat. Ghun akholwat bân abdhina wan-du'ânan ka'dissa' la wat-towat. Dhinèng abdhina alako zina bân malem, ghi' ta' towat ka ajunan." Patowat kènè'. "Allah! Allah!" Di budina akhèrra sè binè' nèka pas sadar, dhâddhi orèng binè' sè salehah. Pèssèna lè-ollèna nyenno', kalambhina lè-ollèna anu ka'dissa' bi' èbâghi kabbhi ka orèng. Ko' ta' la-ngala jârèya. Di budina pèssè sè èghâbây bhândhâ, pèssè sè ghellâ' kan halal, ghuru. Ghi' ta' ollè madâ' remma, ghuru. Pèssèna kapor, wa. Lahèr bhâi ghun èjhuwâl. Pas dhâddhi orèng soghi, nè. Sè binè', nè, orèng soghi. Soghi halal. Pas bâbinè' panèka atobhât. Sala atobhât. Bâktona abhâjâng, ma' malolo enga' ka rèng lakè' sè ghellâ', ghuru. Sè Allah, Allah, ghuru. Pangoca', "Betapa bahagianya jika dia menjadi imamku." Kan rèng binè' rè mon kadhung ghâgghâr atèna, iyâ. Mon kadhung ta' endâ', ngoca', "Maukah kau aku jadi imammu?" Pas binè' ngoca', "Saporana ko' la marè abhâjâng." Artèna ta' endâ', rè. Akhèrra ternyata para rabu, alhamdulillah. Pas berangkat, èsarè rèng lakè' bânnè, èsarè. Sanè sarè, sampèyan onèng ka orèng nyo'on, "Abu, èngghi, bâ' pagghun dhâddhi rèng bhâghus." Bhâghus orèng è dhisa kanto. Ka'emma compo'. Kassa', mangkèn ghulâ ghi' kabâlâi, wah. Abâbâr, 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 abâbâr. Mana bâdâ rèng arè, rèng binè' raddhin. Duh, apa polè, fitnah apa polè, kan? Engko' la ngalakonè dhusa. Dhusa rajâ, ngoca' dhusa rajâ sè lambâ'. Padahal kita mondhuk remma. Dhusa rajâ ko' iyâ lèbât dhusa polè. Enjâ' aujiyân apa polè dâri Allah rèya. È dimma orèngnga? Wah, è dhisa. Yâ entarè. Ternyata setelah èntarè, wah, wah, kèrèng binè' sè lambâ', aduh, polè. Allah! Pas matè. Sè rèng anu pas matè. Allah. Mangkana mon orèng andi' iman, alako bhâghus, èkaleburi orèng. "Innalladzina amanu wa amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Mangkana orèng nèka, mon nèka sambung ka Allah, ta' osa maca wal qaitu, al qaitu roja. Enjâ' ongghu. "Ma aqbala abdun ilallah biqalbihi illa aqbalallahu biqulubi ahlil iman ilaihi hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Oh. Bilâ atèna sambung bân Allah, maka orèng atèna sè andi' iman sadhunnya èpasambung bân orèng jârèya sampè' èkacintai bân orèng laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas matè, sala matè. Nèka cerita selanjutnya. Saya tidak berani menyatakan bahwa ini benar, bahwa ini salah, tapi yang penting ada kitabnya. Pas orèng panèka, sè binè' nèka pas nangès, polana ghânèka la matè. Pas atanya, "Nèka andi' tarètan, ghi?" "Èngghi." "Tarètan lakè'?" "Èngghi." "Ghulâ akabin bân ghânèka." "Endâ' tarètanna." Sala endâ', ternyata dâri orèng panèka sè atobhât panèka. Ca'èpon kètab panèka, andi' ana' papètto' dhâddhi nabbhi kabbhi. Bânnè rasul, nabbhi. Mon nabbhi nèka kan jumlana bânnya'. Kèng ta' wajib diketahui. Mon jhâ' sakèng mangkèn tokoh agama la, dâ' iyâ malè ta' pot-rèpot. Èngghi. Allah. Mangkana jhâ' dhing-nodhingan orèng, tako' nyalèp ta' ngebbel. Jadi dâ' remma jadi. Ta' pas rèpot. Yâ, rèng sè bânnya' arè salèpan. Sè andi' madrasah pottrana ta' bintang pelajar, ana'na bhâjing tengngè hafal Qur'an, ta' la rèpot. Yang ini salèpan mangkèn. Lah, nèka para rabu. Ayo. Malar moghâ nèka tuan rumah, sampèyan, kabbhi nèka sè bhâr-sabbhâr, dâr adâmpa'a positif ka na' potona. Dhâddhi na' poto sè ghus-bhâghus, na' potona barokah, bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ghu'-lagghu', malar moghâ dâr ta' èpakarèya bân Allah dâr maso' sowarghâ kabbhi. Nah, ini harapan kita. Jadi, itu harapannya kita, bân malar moghâ para rabu, ponapa sè èpakalowar sareng samohi, malar moghâ dâr ètarèma'a, bân dâr èghântè'ana rajâ'ân. Bân malar moghâ bâdâ'â imbas ka sè laèn. Artèna napa? Andi' rejekkè ghu'-lagghu' bâdâ salameddhân, salameddhân, salameddhân. Ma'lè salamet, mon bâdâ tanna nèka jama'. Muslimat, muslimatan. Rambut, rambutan. Salamet, salameddhân. Ettan nèka jama', bânnya'. Rambut, sèttong obu' otabâ sèttong bulu. Rambutan, bânnya' buluna. Bâh, sala polè. Muslimatan, orèng binè' sè Islam sèttong. Muslimatan, bânnya' orèng binè'. Dhâddhi, adat Suyono nè, kan atu-pidato kèrè. Dhâddhi, mon kabhuru, ma' kabhuru, ta'? Ngèssè'na muslimat, aro ngèssè'na sè roma. Polana adâ' tanna. Ma' kabhuru, ta'? Ngèssè'na muslimatan, aro berarti muslimat NU. Iyâ, paham? Salamet, sèttong salamet. Salameddhân, bânnya' salamet, èlong papolong. Ah. Lan moghâ dâr bâdâ salameddhân, sèngghâ abuwâ salamet, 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 salamet. Ah, mangkana nèka nyamana jhâlânna salamet. Pabânnya' nyo'on salamet. Ajhâlân è jhâlânna salamet. Jhâ' nget-nengnget ka sè andi' salamet. Mon andi' pèssè, amet salamet. Maka bhâkal salamet. Ya, apalagi? Pabânnya' nyo'on salamet. Ajhâlân è jhâlânna salamet. Jhâ' bur-lebur nget-nengnget ka sè andi' salamet. Mon andi' pèssè, amet salamet. Kèng bânnè pan salamet bun salamet. Bânnya' sedekah. Pon, saka'dinto pamator. Malar moghâ bânnya' manfaat, malar moghâ bânnya' barokahna. Dan saya sudah tidak sanggup melanjutkan. Saya bânnè ghun koronana èlang, makè orèngnga para pottona ini. Karena sinar matahari menyeruak. Langsung du'a ini. Gitu deh. Torè, Bu, du'a, pon. Marè du'a, la ta' abhântam, ya. Lè istirahat abhântam, lè ghellâ' saporana nèka. Keburu sabhântam. Marèna abhântam, Mas. Pon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah, shalatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha, min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha, wa min syarris sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha, min syarril waba wal afat wal ahat wa asbahiha, wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut wasy syayatini makaidiha minat taraddi wal hadmi wal harqi wal gharaqi wa jami'il masaib mukhtalifatiha min kulli bala'in fid din wad dunya wal akhirah bijahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nastaudi'uka wa nastahfiduka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi hifdzika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi bayyin min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Wa a'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, wa salamun alal mursalin, wa salamun alal mursalin, wa salamun alal mursalin, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.